Nawr te, dwi am i chi edrych ar y lluniau yma sydd gyda fi fan hyn. A dwi am i chi sylwi beth sy'n digwydd yn y lluniau. Dwi wedi sylwi, mae'r ci, fan hyn, mae'r ci yn gorwedd ar y gwair. Beth wyt ti'n gallu gweld un? Mae'r dyn yn dal blodau. Mae'r dyn yn dal blodau. Da iawn. Beth amdano ti, Lai? Mae yn gwisgo het. Mae yn gwisgo het. Mae hefyd yn gwisgo het. A mae fe'n gwisgo het. Mae'r tri ohonyn nhw'n gwisgo het. Beth amdano ti, Caelin? Mae yn croesi coesau. Mae yn croesi coesau. Nawr, os ai nôl i'r llun yma, chi'n gweld y dyn yma, mae yn gwisgo het. Dyw ddim yn gwisgo het. Dyw chwaith ddim yn gwisgo het. Drychwch fan hyn, mae yn gwisgo sbectol haul. Ond dyw'r bachgen fan hyn, dyw'r bachgen ddim yn gwisgo sbectol haul. A beth am y dyn yma fan hyn? Mae'r dyn yma, mae e'n chwarae'r gitar. Ond mae'r dyn yma, dyw ddim yn chwarae'r gitar, mae e'n chwarae bloc pren.